Nyob zoo cov lub qhab sawv daws, los thaij me ntsis roj pleev os npaab xuj los yog pleev khoom yos hav zoov rau nej sawv daws tau paub na. Cov no yog cov roj, feem ntau ces peb siv rau npaab xuj los yog siv pleev rau tej xab pees tej na yom, tej los xau tej kom uas txhob xeb na. Dhau ntawd no los yog lwm yam no los kuj pleev tau yam nkaus, xws li hais tias thaum koj uas nruab tej ua li tej muaj ntsis txhav xem no los kuj pleev tau yam nkaus na. Ces cov no yog cov roj uas pleev npaab xuj los yog khoom yos hav zoov rau xab phom. Ces cov no yog ib co roj uas nplua nplua, nplua tau ntev ntev na yom, nws nplua tau npej nws tsis tshua txawj qhuav na. Dhau ntawd no los thaum nws qhuav lawm no los nws koj qhov khoom ntawd rab npaab xuj no nws rov qab du lug li qub. Nws tsis tshua muaj qhov pwb pwb los yog tias qhuav lawm yuav khub tej niag thooj dub nciab nplaum nplaum zoo li tej nab mas khaj uas koj muab coj los rau cav tsheb na yom. Nab mas khaj no mas nws tsis nplua li cov no ne, nws muaj tso xem. Ces thaum nws qhuav los yog thaum nws khub lawm no ces nws khub tau nplaum nplaum na yom, koj ib yam li tej xaub luas cav tej luas thij tej, thaum khub lawm koj dig xwb twb dig nyuab na yom. Ces yog nej muab thwb ntawd coj mus pleev nej rab npaab xuj ces puas lawm, khov tag sab hauv ces xem tas ces rub tsis tau na ces koj tsis xam maj na mais tau ib qho zus na yom, ces kawg pov tseg no na. Ces twb kheev muaj cov lub qhab uas muab cov nab mas khaj lus cav coj los pleev puas pov tseg coob leej na, hais xab phom koob xuj pov na. Yog li ntawd no ces phaj nyas nrhiav hom uas luag yeej ua los xab phom na yom, ces pleev cov no no mas koj rab npaab xuj thiaj li nplua ntev thiab thiaj li uas tsis kub kub na, thiaj li tsis xem xem, cua thiaj li nkag zoo thiab no yom. Muaj ntau na, muaj ntau, muag laj qha pheej yig zog qub yav tag los thiab na. Leej twg uas toob kas no xeej tau. Muaj roj nyob hauv no paj mas li no na. Ces kev siv no ces hle, hle no ces koj muab nkaug kom to ib lub qhov no koj rov qab muab no kaw rau. Ces thaum koj yoj tas no koj rov qab muab no kaw rau na. Ces kav ntev, kav siv ntev. Noj caj uas siv rau npaab xuj lawm no los siv rau tus los xau los yog qhov twg koj txhawj tsam uas nws yuav xeb na, yam li uas nrws kav phom los kuj yam nkaus na. Kav phom los tshwj xeeb yog kav hlau no ces koj yuav tau ntaus roj tas li thiab, thiaj kom nws txhob xeb. Yog nws xeb lawm no ces mos txwv muaj cov niag kiaus zaws tawm tag ces tua ces mos txwv ya rau ub rau no xwb. Ces dua xab phom kav hlau mas yuav tau du le pes phij xij, xws li yuav tau ntaus roj kom nws uas txhob xeb los rau tej nyuag xab pees tej lauj los yog lwm lwm qhov tej. Feem ntau lab siv heev ces yog uas npaab xuj ho yam li uas kav phom lauj los mus rau tej nyuag xab pees los xau tej no mas peb thav ib ob zaug xwb nws kav ntev thiab. Tab sis npaab xuj no ces ib laj nyab yuav tau pleev ib zaug ib zaug thiab na yom. Muaj khoom xa rau nej na. Roj uas luag yeej ua los xab phom rau yam khoom no. Ces ua li puag ta kuv hais los ntawd twb kheev muaj cov lub qhab uas lawv nyob rau khej noj nrhiav nyuab nyuab na ces cia li muab cov nab mas khaj uas luag cav coj los pleev ces pleev ib lwm xwb los koob xuj puas lawm. Pleev ib lwm ob lwm koob xuj puas lawm no ces yuav tau uas txhob siv thiab rau qhov tias nws tsis yog yam na. Tsis yog yam ces cov no los yeej tsis kim, muag pheej yig thiab xwb. Siv kom thwj thwj nws yam, yus qhov khoom thiaj tsis puas thiab kav siv ntev. Rau qhov txij no mus mas tsis paub tias xab thas nab kas nws zoo cas na, tsis muaj phom cua li na, phom cua qhaj tab laj los nyob hov twg los tsis muaj, khoom los sab twg los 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 tsis tau no yom, txoj cai nruj tuaj thiab. Ces chaw phaj li los lawv kuj tsum, ib txhia kuj tsum tas thiab na yom. Yog li ntawd no ces leej twg ho muaj lawm no los kuj hab xav cia, hab xav cia thiaj li laib siv ntev. Tej nyuag a laij me no ces yeej tseem muaj na, kuj tseem xeej tau. Leej twg toob kas siv no los kuj muaj xa rau nej na. Muaj xa rau nej, toob kas dab tsi no ces nug tau, xov tooj yog 281647421. Xav paub laj la iaj thiab laj qha li cas no los tiv toj tuaj rau tom puas dev na. Leej twg ho uas yuav coj mus muag toj no los kuv muaj laj qha xooj thiab na. Cov roj na, xws li cov uas ib txhia kwv tij Hmoob uas nej ua nais xaj kho rau lub qhab los yog rho khoom rau lub qhab na yom. Leej twg ho toob kas coj mus cia thiaj tau siv. Cov daim khoom no ces nws me me xwb los nws kuj tsis muaj pawg lug tom tab laj rau yus mus xaiv thiab no ces yog xaj ib qho rau ib qho xwb no ces nws kuj laj laj tos thiab, laj tos xiam sij hawm thiab no ces leej twg uas yuav ntau coj mus cia coj mus muag tej no los nug tom WhatsApp na, mam li uas sib tham laj qha xooj rau tom. Ua tsaug ntau na.